Tracy, adudi Tamo do hauzikti chokpa nangabanina iche aido tanthokhrani. Tamo su wakhal tazarani ima. Sakhi, kadaidagi tanthokbano noina hairidubo. Ma nupidugi michangda adum lepli male. Hayengmak ai chatluge quarter da. Imung sigi izatbu kaisu yengdaba nupido. Ma budi ai tantokhige. Seli wa machet amta nganglamdana magi kada tumina changlaktuna phamungda phamduna lairami. Mapuk ningna khanjarami. Matang si yaura fauba nangna tumina lairadi aisu kari haina haidono khangdre Tamo. Adubu nongma natraga nongmadi nangsu mittagi pi soidana tarakhiniko. Aina Tamo bu khanjariba asumna nangi kelendunadi kaisu khanbiramloi. Nangna pairiba sakti aduna khudingmak loina kupsinduna thamlakpadi ngamlakloi Tamo. Matam amada Tamo na aibu soidana ningsingbirakini. Seli mitlu pirangdu sintharaklami. Nongma Pritamga Romeoga amuk pulami. Pritam, nasagi imung manung phawba changnadraga kamaina vote ka doino ibungo. Nayamba chawthokna haibige. Nang handakti vote se suka he ka doi mansalaktre ibungo. Nayamba bu haijau hairadi. Nangi nakokto rajniti gi kok ama yaw dine. Romeo, hera Tamo, mi handakna sathina hena kani hairaga hojik aigi tungda leirise mi yame nanaw nupi kelinasu yam kanna honabiri. Pritam, nang na hojik quarter da laithoktana tawrido election maya yausala abanina yumda leirucho. Kendragi awat apa kai leige kupna yengsendrasu tawsannaba haiba madi leidana. Hojikti election maya yaura abanina miga sumuknaruno. Nang na nupi lolurido kaigino leitengiro. Hojikti makhoi gi kanaba lawba yare. Nang na phanayam nungsidrasu makhoi singdo nangi voter ngaktanine. Amta mangba yapote ne. Kelindang na loina sen yapote ne. Romeo, adusu chumi Tamo. Aduda aina tawruri mayamduga yumda changbado aisu ikaije. Pritam, ima ipema election naksala kansida ikaibana amuk taw leiradi yararoida. Ikairadi kamaina vote kani. Hojik noi romgisu social worker nena pet lauba yam chongthora adaine. Madu taraina lawganugo. Mina chance lawkhini. Hojikti ikaibaga thamkhroda tawsannaba hairadoini ne. Kanade nayumda changnaba tawroko. Romeo, aisu khalini Tamo. Aduda aina tawruriba sabtaduga hekta ikairakpa amuksu. Pritam, vote lepamdaide ikairadi kajadredana. Romeo, adumaina bitekpa wa haibinuda Tamo. Horendi ai ngaihak chatlurage yumda. Ai mai tharage. Numidangduda Romeoga Kelinga mayumda laami. Romeo na mang thaduna Kelinda lao chango. Tracy famduna TV yengduna lairambani. Romeo jangakpaduda ingakngakduna atopa kada changkhirami. Romeo, aikoi laehe ima kanamta leitro. Seliga Tracy ga su thoraklami. Selina kochi kotuna kana unabigadabano vote khomba lakpiriro. Romeo, as Celia nangsidi phagiga yam heiramena ima leitro. Celi itha thajadana lakpadi karina seba tawjagani mantri saheb ibemada sarsu yaubira idana. Romeo, Celi sauna kanna laurami. Kaino nangna hairido ha nang hojikti haire matung manaw hairadi nungairoi khangaba haiduna khudombi singlami. Sakhi su thoklaklami. Sakhi kana la e haibano. Romeo ga Kelinga ubada vote khombala abo. Romeo, as ima su onthokpa aise ima gi nachanupa natro. Kelinda, nangsu ima da khoiramo. Kelin, kaino khoiramdradi yadro haise. Romeo tumina ingita khoiramo haibani. Kelin makokta fi sat khumduna
Kelinna Ima haiduna khoirami Romeo Ima Nachaga namogana soikiba lankiba yaurasu ngakpiro Haujikti lakadoreba election asida punna mai onsanminarase Haujikti ekoi punna nungaina leminarase Jesi nangsu ekoi sida voter chansanaba tawrasi handakti vote se aina karadi CMD soidre adudai aina tawtharakpado yengo noigase kayam nungaina thambige yengo Seli karemnabagi minok noklamlaga magi kada changlami Tracy su magi kada changkhirami Romeo campaign ga se noi ahumna makok chingaga chattoini ko Romeo di mathanta ngangduna leihawi onthorakpada Seli ga Tracy ga leramdabaduda kai jakhre Saki haha Ichagi vote yoraktringai da imane kadai da noma ingna leijakrake ko haiduna Saki su changkhirami Kelin aina haidro oiro yena haujikti kadi thoe yam haijaningi Romeo as nangsu yare ka da chango Kelin hairaga magi ka da changkhirami matamsu asum haujin kibana election gi langbasu nongma gi sum hengatlami Nongma Romeo na Seli bu themjin birami Seli haujik phawba nang aibu warauribro ai lankre hairidana ai nangbu hanagum adum nungsiri haiba nangsidi angang macha onthokna mankre sai tawoiba machin macha se pomdana ga su tawriye nang adumai tawbudo tawno haiba hayengdi kanadise ibani sana saba chatlusi nangna pamba sana design do hayuko campaign chatpada sinaba Seli Romeo na hairibadu kaisu taramde tasu taningba phauramde mamittu mapitana thalami Seli Tamo aise nangi kanano adudang sengna haibiyo ai sana lik ake amo amta pamde ai wahang sida Tamo na sengna paukhum pibiyo aise Tamo gi kanano Romeo as Selia Kaigino nangna dumaina kapidubo se kapkano haibane nangna kapado ayengba nungaite aise yam phattaba nupa amadi oirabane aisu khange adubu pumnamak laibakni Seli masibu karamna laibakni haidoino sidi Tamo na sinjabane laibakta tainagano as Selia nangsi wakhal yam pikpa angang machaya male hoi ai wakhal yam pikpane ipuroi bagi matang dadi wakhal pikpa tabane aina thamoi chaurubadagi thokriba thokdok ngakta natro accident aduda hanna yengudana adum thawalamgadabane pumnamak aina pukchel chaurubagine Romeo nangna Tracy loina bibagum Kelinsu nungsina loina biyo masu yamna phabane noina nungsina loina biradi mana kaidobaisu saudoino Magisu pendaba leiza tawri oiramni Seli yare Tamo wa makha tabiranu Tamo su tawnariba mayamsi loina khangbiri natra yare makha tabiranu campaign chatpado Kelin ga dum chatpiro aidi matam khara yumda leizarurage vote to mai pakpa oibiro Manipuri gi aphaba CM oiduna leibak se phajana ngakpiro haiduna mapidita Seli magi upudagi pirol chingthoktuna suitcase ta hapa horami Romeo Selia kaino nangna tawrise nang chatkiba yaroye nina ta na wari sakhise se amta phamthako ingna wari amta sakhise Seli sor sangna hondoktuna phamtharami Romeo wari sakhise ingna phamthakoba nangna saungningi do aisu khangeba aisu loina taeba Seli ai nangbu nungsidabadi natedana Seli aibu nungsidabadi nate Kelina khara henbagi tawbane natra ngasidi asengba ama haibiro Tamo ai chayet nadana wa ama loisana papame ai chatkrora natraga ma chathan khigera ama tawhalo ngasigi numita Romeo as Selia election kitang ngaireba
election sida loiraga ma chathankraseba Kelin su thong maya da chatpada haifet tabadagi khanglep leptuna tarami Romeo aine nangna haiba yageba se nang adumaina tawgano nang chatkiba yaroi nangna su khangidudi masi nupi se maching masoya ma phattabani nang maga manadana adum layo election hek loibaga ne ai ma adum chathankige Kelin kaduda fat launa changlak-lami Kelin kari haiba hauzik haibado amuka hanna hairaune Romeo khangprek khangduna kaishu nate handaki vote sidi campaign do akhoi pulap chase haibanida Seli ne nang ne Tracy ne punna yauraga chase haibanida noi ahungi likka loina sakrabane wangkhai rani phiga do leiruse haibanida aina CM oiradi noi se nungaina thambidoine awatpa amata leheloi migi mamangda noi nungsinana layoba migi mamangda ikaijei yare khange aina ngarang haibado amta chalurase ai loisalaage dada su loisaloko Romeo kai thabak no haise Kelin aina ngarang adok phajana hairi dudi aina hairadi kawrani aina yumda amta chaluse haibado ai loisalaage da su loisanbiro Romeo ai yaudrusu yabadubu aibu meeting aruba ama laye minangbo ho aina bo hairadi laikhalani as nangna marol ama kayam kuidoino yam kuibadi yaroi he kayam kuidorige yare chatningdradi to hairaga Kelin su pairaga thokhirami thongjinda Tracy leptuna lerami hairamaga chatkhirami Romeo su as adui natemya hairaga Kelin gi matung inaki Tracy su Seli gi kada changubada Seli ongduna leibadu ubada Tracy kaidoragi jema Seli mangduna Tracy haujik aina tawgadoribasi kaino ai yumda chatlage khale Tracy kaigino ichina pukning sonthabirido adumna wakhal sontaradi kamaina tawni jema Tamo se nongma natraga nongmadi wakhal soidana tarakini aina thaze adumaina tawraga mina chance laukinabane Seli aidi thazadre Tracy Tamo se hanaga manadre ma haujikti nupi asina pungsom somkre Tracy vote campaign do akhoi ahum punna chatpado chase ichema gi asauba saktam uthok biganu Tamo bu somba ngambi oyo matam kharadi Seli somba ngambi matau karamna Tracy aina sumyeng zabada Tamo se kesanabi khara tawba ngamba nupina hena pamba male aduna amasigi matau asigum ichema su tawne aduda Tamo na kari tawrapage haibado yengse kawbaga do kina amta kawne Tamo kaina amta kawraune yabra yengeba Seli wakhal ama laktuna momon noklaga kamaina no haise Tamo khara kesanana siyaraba ayam haina diye hairaga nokthokirami Tracy su noktuna adumaina koko asengba horendagi aduga ngasidagi ichemase yam taungambi oigadabani ko ado Tamo da su haipet kesalidana aduga ne nupa atopadaga se yam nushina kausalo Tamo gi mamangdadi mitka khara ngaurap tawba adudai adum khamban jawra adoine nupa singse moina mami choirasu magi nupina mami choibadi yam saubani iche mana nupa atopada irang khara haujin badane Tamo se khamban badi soidana bharokani election matam nakselakpana campaign chatpasu haunarami makhoigi yumdusu ayamba matamda mi tinduna adum leirami Nongma Seli gi mama Bijaya su machanupi gi manakta laktuna wari watai sanaduna lerami Seli khangde ima aisu yumda leirasirana amu khalai amuksu pangdabi mankidrana khanbagi
yumda lakpasu ngamde. Amaromda phana nupi lolabasu ma ai ipuroibani. Chiraba matamsida aina mabu kamaina thado amdoino khale. Ai wakhalse yam phumbangnare ima. Aina lepkadaurise kadaidano khangdre. Bizaya matamna ahongba loina purakpa ngamgani khale. Nangna yumda lege khanbado ima de layhaningde. Migi miyengnasu phajaba haunade. Ibema ima hoisu toina laktoisidi. Nangna aada leithoaga sida amasiga nungaina thamamge khaliro. Seli wa amata ngangdana tuminna leirami. Bizaya punglongi matung ina jagoi saba tabani aikhoisu. Nakhoi anigi maridi kaidaunungda tatnabasu yaroidabani. Nangna pharibani haiduna pangphada phadokpi. Mina hairi makai hoi hoi tawbaduna di yaroi. Ngaikho angangi wafamdudi kamain tawkre. Tumina amu lainaradia. Imaga oina doctor chaluse haibro. Seli to asida ima ai thajaraktre. To adugi nangi wa phat kanthokpidunadi kamaina mi oidoiba. Kamaina mi oidoinoba. Hauzik amaga pusalasu nangdi adum tumina laikidoi male. Yangoi adumaina pukning sontharaga leiradi wakhal zat khalaknabani ne. Seli hoiba ima ai kaisu tawroi. Tamogi vote se loiraga ingna yengage. Bizaya ima su nangi damakta khanbada ahinga tumba yade. Maibi afaba malai aduda haipe tanarasiro. Seli adugi wado to osida. Aine adugumbaga amta yengjararoi. Jiba changni haiba aduga nupi hekta purakpa ai yengjararoi. Ai ithanta kadaida noma ingna laininge ima. Adumain tawno. Ima su khange nangi awabado. Thauna layo nupi tho'u. Ma nangi nupane. Miya mangda chawna awong awon tamduna luhonga idubu adumna pukning sonthana lainabro. Hauzik nang adugi matam nate. Nupi aikhoidi aikhoigi wahai aikhoigi mityeng na yengna khudum chansengadabane. Khudum jallena khudombida ungo haiba nate. Imana haise wangang sangang mityeng na yeng hayo haiba. Maru oina mandri nupi ama oiraga nangna adumna wakhal nungaitribani do haiduna adum nungsuk nungzana duna leirido leiganu. Maithongda momo nokpa tamo. Pomaga sumaina sum leiraga kanana yengningdoino. Seli tawriba mayamsida aina kamaina sauningoi ima. Kamaina nooga leidoino ba. Bizaya hoiba chummeba. Nupa asina hingo tawba nupi khara pamadi nangsu khara kesan mausandana khara taw kaidaurage bema. As pangkhredako imagi bema nangsibo. Seli madune hekta yagadrani ima. Bizaya hana kekho makhadi ima mathang hairakene. Sidani ne aina thaina inkhalakpaga nupa khangna hau matamgi chatnabi yaw hau hairido. Pura chumdringda lakpa miga experience leirakpa miga di adum khenarak taba. Seli hoi ima Trisina su haire ai horendai tamoda kesanarage. Campaign chatnabagi mayamdu loisanaduna leirami. Romeo su loisanduna leiringai khanghaudana kauraklami. Seli Tamo tabiri bro somdam talakpiyo. Romeo lauduna ngai khode ai sida loisanli. Seli Tamo amta lakpiyo haiba. Seli gi manakta prap changaktuna kaidaurage haiba pangkauda kauriduna. Seli aigi phido amta khanpham khamdreba da amta khanbiyo base. Romeo chohe adubo aina kamain khandoino noi nupigi phirolbo yam kerakanuko chamna chatkadaba chamna. Seli tanni cho aidi mayam keningi. Romeo kaino naraiga konsenare iduna amwa sasalo shaloko mayama panda ngainarabani. Seli ngai jasanoba. Romeo kaino mi unine nangbo khangaude
Kelingi yaklaba khonjelna amuk kauraklami sauna Tamo kaidawrige Romeo asisu amuk kaurae handaki matang sidane Romeo se pungpen pele awoiba ngaihak leiraga Tracy na amuk kauraklami Tamo amukta lakpiyo Romeo lauduna yare amta laaroy noi oina loiraga loina tholo Romeo su mapanlomda tholaklami nupa amana loibirabu Tamo chanaba tawrasira itaimadi Romeo noi na taimasingsu loisanauri thola ani ahanba oina lakpa mi singnudi mana adumna na taimasing kaina haibaduda ingak nabasu yaurami ngaihak leiraga Seli tholaklami phone da wari tawduna hoi kaidawbagi tawroidoino nangsu hayeng lao itai maloina phanaba tawbige chatpaidudi noi Tamogi campaign halaga chatlasi kaidawrage Romeo ngaihak khalami kanagano mukmaga wari sanarisina chatpaga yam palisina Seli kadaida neba hoi thamage ko bye bye see you Kelin ga Tracy ga su thoklaklami Romeo loiraba noiso lao chanaba tawrasi makhoi pulap thokminaduna campaign chatminarami numidangduda Tracy Seli gi kada amuk changlaktuna wari sanarami Tracy ichema Seli kaidawrage kai haige ichema ai ngasidi kainumta hangjage ba kaino hango Tracy ngaihak tumin leiraga ichema Tamo se vote ka haningbra natraga wakhal oina ta haningbra ama khalune Seli adudi kari wahangno nangidudi Tracy ama khalune ichema na khanbadugi matung ina nanaw kainom haizadoineba animakti khanbirakano wakhal taba natraga vote kaba ani sigi manungda Seli vote di kadrasu yai Tracy mabudi wakhal tahaningi Tracy adudi nana wa ma haizage ichi tawko Seli kaiwano hairo mathangi numita amu campaign chatnaba mayamdu irang langnarami Romeo di Seli gi manakta changakpada Seli di karisu loisandana phamungda hiptuna lerambaduda Romeo kaidawri nangdi loisandradia somda mina ngaiduna leinare aduga nangna tumduna leiresina kaidawrage mi Tamo ai isa yam nungaite haiba khangde aise nongdam thina puklamna male Tamo gi bot phau thadaba ngamdana punsi se adum loi khidoi male Romeo pakhatuna Seli manakta chensila ami kaino nangna hairi dubo kayoina ngamdrino kaidawrage mi ai isa yam nungaitre Tamo lok khuzanarami Tamo gi campaign chapado ngasidi inaw nupi singa dum chapiro aidi yawbo ngamgadaba mandre Tamo Romeo adu nasado kaidawrage haiba marai bakta paiduna fever di leitena doctor ama kausiro Seli yarani ba Tamo ai kisu tawroi thengani campaign chapado angang singsu loisanba loiramani chapiruro Tamo aidi kaisu khanbiranu Romeo nangna sumaina lehoraga aina kamai nungai doino ibeza lakrabo ibeza ga lemina hoge hairiro Tracy khanghaudana changlaklami Tracy Tamo loibirabo Romeo ngai khone nache se masa ngamde na taw leiramisini Tracy kaidawrage jima Seli aise khangde Tamo gi botse yawba ngamdana nakhoi mayam ga kainaradra khangte Romeo asa Selia adumaina haigano haibane ai ngasi I karaktana campaign ga amta chatloi ko ngasia kadai da kari oina nungai trino haibasu khumde Seli kaisu tawroiba isa manung da khara nungai tabane Tamo chapiruro mayam ngaina duna leiramani Tracy ichema aisu chatlaroige ichema na sumaina naraga lehobasi aisu nungaite Tamo ga iche ai ga chatlasano
iche naraga aina kamaina khong thangdok ngamdoino adugisu mathakta iche ma yaudridi vote ki campaign jatpasu kanamtana phajana opirakdoi mande iche mana naba phatri phawba aisu vote ki campaign ga amta chatkiroi seli angaubi kaige dumna hairino kapsanaduna nangi tamungi vote se handak soidana kahandaba yadabane tamona vote karaga chief minister kaido oiraga hayengwai aina leitraba matungda ai khobamda lei mana amata oirasu katpala uko noi mayam Selia nungai khidreda Seli kapsanaduna aina ngangba budi tamona nungai roi khangi matam khara leiradi aina nganglibase tamona taba phanglaroi tabane he taibang sempiri bamapu aigi ipuroi bana siek oiba numitu phawba dangdi warasu wana hinghan biyu ko